Kalau dulu orang ingin membuka auratnya kalau lagi mandi di kali, mandi di sungai, belakangan orang membuka auratnya kadang di tempat-tempat hiburan sekarang ini orang membuka auratnya, ibu bapak sekalian, bukan lagi sekedar di kali, di sungai, bukan sekedar di tempat hiburan. Kalau sekarang kita buka HP kita, kita buka TikTok, kita buka Instagram, kita buka Facebook, kita buka YouTube dan media-media yang lain kita melihat aurat lawan jenis kita yang tidak seharusnya kita lihat kita sampaikan bahwa kok ini orang nggak punya malu ya atau ada orang yang bilang kok urat malunya nggak ada ya ada yang bilang sudah putus urat malunya ada yang bilang ini orang nggak ada kemaluannya, macam-macam kalimat orang. Kalau dulu orang yang maling itu mereka yang tinggal di gubuk, mereka yang tinggal di kampung-kampung, paling juga yang dimaling adalah ayam, pisang, ketahuan orang, diarak kampung oleh orang orang bilang kok nggak malu ya orang bilang ini orang nggak ada kemaluannya apa gimana ini orang urat malunya sudah putus bermacam-macam kalimat orang yang kita lontarkan kepada orang-orang yang berbuat maksiat kepada orang-orang yang tidak berbuat baik Ibu bapak sekalian, di dalam hidup dan kehidupan ini sifat malu itu sangat diperlukan. Di dalam hidup secara pribadi sifat malu sangat diperlukan. Di dalam hidup berkeluarga sifat malu juga diperlukan. Di dalam hidup bersosial sifat malu juga diperlukan bahkan Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala disarankan dan diwajibkan di dalam dirinya harus ada sifat malu, dan malu itu bagian daripada cabang iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, pada subuh kali ini kita akan membahas tentang sifat malu. Apa itu malu? Qala al-ulama'u Hakikatul hayai Khulukun yab'asu Ala tarqil qabihi Wa yamna'u minat taksiri Fi haqqi zil haqqi Kata ulama Hakikat malu Adalah Khulukun Budi pekerti Hakikat malu adalah akhlak Hakikat malu adalah adab ya ba'atu 'ala tarkil kobihi, di mana sifat malu tersebut mengajak meninggalkan yang buruk wa yamna'u dan malu itu adalah mencegah mengurangi daripada hak hak orang lain jadi menurut ulama di dalam kitab ini ibu bapak sekalian yang namanya malu itu adalah sebuah akhlak, sebuah budi pekerti, sebuah adab di mana adab ini mengajak untuk meninggalkan yang buruk. Ada amaliah-amaliah kita mengajak orang untuk meninggalkan yang tidak baik. Mengajak orang untuk meninggalkan kemaksiatan ini, bagian-bagian daripada malu, karena malu itu identik dengan meninggalkan yang tidak baik menuju yang baik. Bagaimana mungkin orang yang punya sifat malu kalau berbuat dosa? Bagaimana mungkin orang yang sifat malu kalau berbuat buruk? Bagaimana orang yang punya sifat malu kalau melaksanakan yang tidak baik? Berarti pemahaman kebalikannya adalah orang yang punya sifat malu orang yang tidak melaksanakan yang tidak baik. Orang yang punya sifat malu adalah orang yang meninggalkan perbuatan buruk. Kalau orang bilang kok dia berbuat dosa ya sifat malunya di mana gitu? Jadi di dalam diri pribadi yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala besar sifat malunya dan besar kemungkinan untuk meninggalkan perbuatan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yamna'u min fi haqqi Dan orang yang punya sifat malu adalah Orang yang mencegah daripada mengurangi hak orang lain, mengurangi jatah orang lain, artinya orang yang punya sifat malu tidak akan mengurangi jatah orang lain, tidak akan mengurangi mengambil hak orang lain, jika tidak akan melakukan sesuatu yang terjebak di dalam mengambil hak orang lain itu orang yang punya sifat malu. Jadi kalau ada orang yang mengambil hak orang lain, kita bilang apa? Kok oh, dia nggak malu ya? Kalau ada orang yang mengurangi hak orang, orang lain, kita bilang apa? Sifat malunya di mana? Keterangan yang berikutnya, di dalam kitab ini, Warwaina Adil Imam Abil Qasim Al Junaidi, Al-hayya'u ru'yatul a'la'i Ay An-ni'ami wa ru'yatu takusiri Faytawalladu baynahuma halatun tusamma haya Malu adalah Melihat Kebaikan Wa ru'yatu takusiri Dan melihat kekurangan diri sendiri Malu adalah melihat kebaikan Dan melihat kekurangan diri sendiri, orang yang punya sifat malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang punya sifat malu kepada sesama, yang dilihat di dalam hidupnya selalu kebaikan dan kebaikan, dia terdorong untuk melaksanakan kebaikan demi kebaikan. Berarti, orang yang tidak punya sifat malu adalah yang dilihat hanya keburukan dan melaksanakan keburukan. taksiri dan melihat kekurangan diri. Orang yang punya sifat malu melihat kekurangan dirinya. Begitu dia melihat kekurangan dirinya, dia tidak sombong pada akhirnya dan dia tidak malu-maluin, kata orang. Ada orang yang punya kelebihan, dia punya kelebihan suara ngajinya bagus. Dia tampil di hadapan orang. Oh dia tidak malu-maluin. Karena memang bidangnya, karena memang kerjaannya. Ada orang yang baca Qurannya fasih. Oh dia menjadi imam. Dia menjadi kori di hadapan orang. tilawahnya oke. Okay. Itu bagus. Dia tidak malu-maluin. Eh ada orang yang suara najinya tidak bagus, baca Qurannya tidak fasih, tajwidnya tidak benar, makhorijul hurufnya tidak benar. Eh dia tampil kori baca Quran di hadapan orang, rusak semua bacaannya, amburadul tajwidnya nggak bagus suaranya. Apa kata orang ibu bapak? malu-maluin ya. Jadi orang yang punya sifat malu itu adalah orang yang melihat kekurangan dirinya. Karena ada kekurangan di dalam dirinya, dia tidak aku-aku. Itu orang yang punya sifat malu. Tapi kalau nggak punya sifat malu kan, semua pingin dia saja yang handle. Akhirnya amburadul semua tuh. Padahal sudah ada job desk-job ada bagian-bagiannya, yang bisa melakukannya sehingga orang bilang, "Oh, matang. oh, bagus." Maka, pada akhirnya bahagialah melaksanakan kebaikan dan malulah. Kalau melaksanakan keburukan, malu kalau berbuat dosa, malu kalau berbuat maksiat, malu kalau umbar-umbar aura, malu kalau mengambil hak. Orang tapi sekarang ini ibu bapak sekalian, masya Allah orang yang umbar auratnya seperti di tempat-tempat hiburan sudah ada di HP-HP kita. Kalau kita buka HP sosial media orang mengumbar auratnya dan seakan-akan benar kata orang sudah putus urat malunya bahkan tidak ada kemaluannya. Nah, ini zamannya ibu bapak sekalian. Kalau sekarang ini ibu bapak kita upload video ceramah penontonnya sedikit, kita upload video ngaji penontonnya sedikit. Eh upload video orang yang umbar aurat, masya Allah penontonnya banyak. Untuk orang ngupload yang kayak gituan nggak ada malunya kali ya. Orang bilang gitu, orang bilang gitu. Sekarang ibu bapak lebih banyak kalau buka TikTok, buka Facebook, buka YouTube, lebih banyak nonton video ceramah, video ngaji atau video ngumbar aurat. Ini kok ditanya diam aja. Ibu bapak atau jangan-jangan nggak -jangan punya media sosial. Coba apa? Menjadi penonton yang baik-baik menjadi penonton suara Quran dikumandangkan di sosial media menjadi penonton dakwah di sosial media karena itu terkadang yang bisa menyelamatkan kita sebab orang sudah tidak ada malunya sekarang ini supaya naik medianya naik pengikutnya naik penggemarnya di upload video yang tidak-tidak orang bilang ini orang nggak ada malunya ya karena memang malu itu bagian daripada iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an Imran bin Husain radhiyallahu anhu maqala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al hayau la yati illa bi mutafaqqun alaihi Bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-haya'u sifat malu itu layati tidak akan melahirkan illa bi khairin kecuali kebaikan. Orang di dalam dirinya kalau ada sifat malu ibu bapak sekalian, selalu yang dilakukannya adalah yang baik-baik. Layati illa bi khair tidak akan mendatangkan sesuatu kecuali sesuatu itu menjadi baik, tidak akan melahirkan keburukan, tidak akan melahirkan yang tidak baik, tidak akan melaksanakan perbuatan dosa, sebab bagi orang yang punya sifat malu, selalu dirinya diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun tidak dilihat oleh orang, walaupun tidak ketahuan oleh orang, walaupun tidak difahami oleh orang orang yang punya sifat malu selalu menghadiri Allah Subhanahu wa taala selalu mendatangkan Allah Subhanahu wa taala selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala kalau dia ingin berbuat dosa eh malu ada Allah yang sedang melihat tuh orang yang punya sifat malu di dalam dirinya ibu bapak sekalian jadi, kalau ada orang yang punya sifat malu, tidak ada, tidak akan upload yang tidak baik. Orang yang punya sifat malu tidak akan upload video yang mengumbar auratnya. Orang yang punya sifat malu tidak akan mengurangi hak orang lain. Orang yang punya sifat malu tidak akan mengambil jatah orang lain. Orang yang punya sifat malu tidak akan berbuat maksiat. Orang yang punya sifat malu tidak akan berbuat dosa karena merasa selalu diawasi oleh Allah. Yang dilakukannya adalah illa bil kecuali kebaikan demi kebaikan. Ini orang yang punya sifat malu. Wa fi riwayatil muslim dan di, di dalam riwayat Imam Muslim Al-haya'u khairun kullu malu itu semuanya kebaikan. al-haya'u kullu khairun atau beliau berkata malu itu semuanya baik. Jadi malu itu kaitannya dengan berbuat baik. Dan orang yang punya sifat malu akan selalu berbuat baik dan meninggalkan yang tidak baik karena selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan wa an Abi Al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashadd haya'an min al fi khidriha fa idza ra'a yakrohuhu arafnahu fi wajhi mutafakun alaih adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat malu melebihi malunya gadis saat-saat dipingit orang Rasulullah itu ibu bapak sekalian punya sifat malu yang amat luar biasa dikisahkan Rasulullah itu sedang menaiki Ka'bah maka tersingkap kelihat betisnya tersingkap gamisnya ke atas kena angin terbuka betisnya Rasulullah malunya luar biasa betisnya saja yang bukan aurat malu dilihat oleh orang apalagi dilihat oleh Allah Subhanahu wa bagaimana dengan kita Bapak-bapak aurat kita bagaimana ibu-ibu bagaimana betisnya, bagaimana auratnya, ada nggak sifat malu di dalam diri kita? Ada orang yang olahraga, masya Allah, boleh olahraganya, tapi auratnya ditutup dong, jangan dibuka auratnya. Boleh naik sepeda, ada Ustadz Ruslan, ada Ustadz Fudian, senang sepeda. Tapi mereka ini pakai celana panjang naik sepeda. Oh, kadang-kadang naik sepeda pakai celana pendek. Kelihatan auratnya. Boleh main bola. Boleh main futsal. Tapi tutup dong auratnya. Malu. Ibu-ibu juga boleh. Olahraga. Apa namanya aja ada. Musik setiap Sabtu pagi atau Jumat pagi goyang macam-macamnya. Boleh, tapi auratnya ditutup. Boleh jogging. mengkadang kadang-kadang kalau jogging ibu bapak sekalian Masya Allah maaf jilbab dipakai celana ada jin bagian bawahnya Masya Allah yang repot kadang nenek-nenek umur 60 tahun masih pakai lejing aja Ya Allah malu ibu bapak sekalian punya sifat malu kepada Allah Rasulullah itu sebagai suri tauladan untuk kita malu membuka auratnya. Faidah roa syai'an Rasulullah itu apabila melihat sesuatu ia kurohuhu yang tidak baik sesuatu itu arafnahu fi wajhihi maka kami mengetahui daripada raut wajahnya. Baginda Rasul kalau melihat sesuatu yang tidak baik berubah wajahnya menunjukkan ada sesuatu yang tidak baik saat dipandang oleh baginda Rasul baginda Rasul ini malunya luar biasa dan kalau memandang sesuatu yang tidak baik Pak, berubah wajahnya dalam hadis ini fi kata para sahabat kami menyaksikan daripada berubah wajahnya kira-kira nah, kita ibu-ibu sekalian bapak-bapak sekalian kalau melihat video-video kira-kira berubah wajah senang atau wajah tidak senang? Halo? Hmm, ditanya. Nah, Masya Allah. Pas kita buka TikTok muncul video yang gak baik, kita lewatin atau kita pelukutin? Rasulullah itu kalau melihat yang tidak baik, berubah wajahnya. Wajah tidak baiknya ya krohuhu wajah ketidaksetujuannya saking di dalam dirinya asyad dal haya besar sifat malunya baginda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam coba ustadz rusnan ini konten kreator konten kreatornya facebooknya ngaji terus penontonnya pak paling 10 orang paling tinggi 200 orang Begitu ngaplot yang lain, ribuan orang yang nonton. Fa'innal haya'a minal iman. Malu itu bagian daripada iman kepada Allah. Masya Allah, ibu bapak sekalian. Malu itu bagian daripada iman kepada Allah. Artinya, malu itu akhlak, iman itu adalah akidah. Maka, kaitannya erat sekali antara akidah antara iman dengan malu seakan-akan orang yang sudah putus urat malunya tidak beriman kepada Allah seakan-akan orang yang tidak punya kemaluan nanti lama-lama bisa hilang iman di dalam dirinya karena malu bagian daripada iman kepada Allah Subhanahu wa taala hadis lagi di dalam kitab ini wa'an abi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna syu'bah Fa'afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adanaha imatatul adha'anit tarikh wal hayau minal iman mutafakkun alaih sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda al imanu bid'un wa sab'una al bid'un wa syu'bah iman itu cabangnya bisa 60 lebih atau 70 lebih kalau selama ini kan kita mengenal ada rukun iman Rukun iman ada enam. Dan iman itu bercabang. Cabangnya bisa sampai 77 cabang. Bahkan seorang ulama menyusul kitab namanya kitab syobatul iman. Cabang-cabang iman. Dan penjelasannya namanya qomi Ada kitab yang menjelaskan tentang cabang-cabang iman. Dan begitu kita mengkaji kitab cabang-cabang iman itu, salah satu cabang iman di dalamnya adalah punya sifat malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seutama utamanya, iman itu adalah mengucapkan kalimat "La ilaha illallah". Ini cabang iman yang paling tinggi menurut hadis. Ini cabang iman yang paling tinggi adalah mengucapkan kalimat "La ilaha illallah", dan kalimat ini harus ada di pikiran kita. Kalimat ini harus ada di hati kita. Kalimat ini harus ada di anggota tubuh kita, mewarnai kehidupan kita. Yang paling bagus itu kalimat la ilaha illallah di baju atau kalimat la ilaha illallah di lisan atau di hati. Di hati atau di baju. Di lisan atau di topi. Pernah nggak melihat ada kalimat la ilaha illallah di topi? Pernah nggak? Di baju pernah nggak? Nanti kalau dicuci campur sama apa itu? Campur sama maaf, sama baju yang kotor-kotor. Campur sama yang macam-macam. Kalimat itu harus diwiridkan di lisan kita. La ilaha illallah. Diwiridkan, diamalkan. Wa Dan serendah-rendahnya iman itu cabangnya adalah menyingkirkan yang menyakiti di jalan. Wal iman dan malu itu bagian daripada cabang iman. Ibu bapak sekalian, lihat hadis ini. Wa dan iman yang paling rendah cabangnya adalah menyingkirkan yang menyakiti di jalan. Kalau di jalan itu ada batu, orang yang beriman singkirin. Kalau di batu di, di jalan itu ada paku orang yang beriman singkirin itu menyakiti orang yang sedang berjalan. Kalau ada pohon yang tumbang singkirin. Ada batang pohon yang tumbang yang jatuh mengganggu orang dalam perjalanan singkirin. Itu adalah cabang iman yang paling rendah. Maka alhamdulillah pemerintah kita mengaspal jalan licin mulus, nyaman kita berkendaraan. Kalau sudah nyaman berkendaraan, enak kita berjalannya, itu pertanda orang yang beriman. Jangan pasang polisi tidur. Sekarang pertanyaannya Pak, polisi tidur itu nyakitin pengguna jalan nggak? Nyakitin nggak? Nah masuk pembahasan kita, Walhayau syu'batum minal iman, malu itu bagian daripada cabang iman. Masya Allah, malu itu bagian daripada cabang iman. Awal tadi saya sampaikan, malu itu adalah khulukun, akhlak. Berarti iman itu akidah. Allah menggandengkan antara iman sama malu. Seakan-akan orang yang beriman kepada Allah punya sifat malu. Dan orang yang tidak punya sifat malu kita pertanyakan bagaimana imannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, malu kepada siapa? Ibu bapak sekalian, tentu pertama malu kepada Allah. Malu kepada Allah? Kenapa malu kepada Allah? Allah Maha Melihat, Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Mendengar, Allah Maha Menyaksikan, Allah Maha Segala-galanya. Kalau Allah sudah maha segala-galanya, begitu kita mau berbuat yang tidak-tidak, oh Allah melihat.